Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa di naman ang tipapanan, nakarubwat ka, Mike. Mapanak gumatang iti kanen ti pusa ken asaw. Kinunak to mga isardeng mo, ti agtarakan iti pusa. Kada asaw, ngam nagtangkam mo ti ulam. Isula ti paggasgastusa man. Isu dati ayan ti ragsak ko ba daw? Isu adinak kumakunkontraan. Kasla saan na balay ti tao, ti balay ta. Balay samot ti pusa, kada asaw. Kasla isudan ati panakaanak ta. Tawan ke ngarud anak ta. Apay, di ka mabanbannog, amang tartarakan kada kwada. Sa anak to amabannog ba daw? Ay, makamu ka man langay. Basta di nakiramraman, ngagtarakan kada kita atarakan mo. Kahit saan kamot nga iramraman? Oray ti gatgatang ko iti kanenda. Kat sa anak mat adumaw dawat ken ka. Isu ngarud ngay karkarigatak ti makitang tangdan. Tapno laeng adda maigatang ko iti kasapulanda. Adamanen pa umay abagyo, Ay, Enteng. uun nga ron. Iso akasapulan ti panagaliptak. Ammo mat siguro dagiti bumarangay ti araramiden da. Ay, uun ba't ba nang? Amudan asaganaan ti pa umay abagyaw. Amuda apalagdaan ti balay da. Ken adumad dagiti mangburburasan kadagiti mabalinan aburasan amulada. Ta sayang mat no mabagyaw. When kahit agan-anad kayo mat nga opisyal ti barangay. Ammo kada kayo ti kang Ronana mangkita iti pagsayaatan dagiti bumarangay. Ay, uun ba nang? Gaputa day ta ti pagrebengan may. Badaw, manganta masapa. Amangan numaawan inton madamdama ti kuryentay. Tapa umay ka ngaruden ti bagyaw. Wala nga ro din aggaukan. Ay, mabiit man laeng tarumwarak. Itay pa'y nga damang mangag ko nga uni ti kuting di tarwar. May bayamaon, mga takidain. Kaasi damod, nang runakit adda pa umay abagyaw. Amangan no adda manen nagibulang iti kuting di taasidag. Ay, talagang awan konsensya dagita nga gibulbulang iti kuting. Saan dala ko man nga tartaraken, no saan damot akabailan nga asikasun ti anak dagiti taraken da. Ay, salbag dagita nga gibulbulang iti pusa. Agasang may dagita atalo ako tingay aywana. Kitaem na ibadong, nagpipintas ako ting. Saan nga ta masayangan, jay nangibulang dito. Ay natuyang nagadun ti pusam. Anya nga rod nga iti kayat mo nga aramidag. Jak lakit di makaturog amang dengdengag iti sangit dagitoy ako ting no baybaya. Ay, diyak amuking ka. Mapagkaki di aggaon tamangantan. Ay, mabiit lang tapaggatasag pa'y dagitoy ako ting, ta sigurado ang mabisindan. Anya, uno na umpayapakanin dagita, ngamdata. Sana bali ta saan tapay mo't amabisain, tanangan tamot itay aldaw. Dagitoy ako ting, jak amaw no anya nga oras anaudi ananganda. Anya. Nalpas mo't laengan ti bagyaw, Enteng. Ay, uun nga ron. Ay, ngam ano ti dinadaal na pagtaengan ken mula. Napigsa ngamin ti angin. Ay, when nga rod ay kaasi mo't dagiti nadadaulan. Isu nga ron. Ala, ay agrobwat ako ta mapanak iti barangay hall. Sigurado nga ado ti maaramid ita. Ala, kat agan-anad ka, Enteng. Naimbagag sa payo, Kapitan Enteng. Ay, da kayo matgayam, Dunya Maxima. Nakaumayak. Takayat ko nga agita diti donasyon. Sige, idisuyon day ta nakakarton nga awit yo. Oh, Dunya Maxima. Dilata ken noodles na kita, Kapitan. Ken agita dakpay iti cash. Para kadagiti kabarangayan tayo anasalanta ti bagyo. Ay, agyaman naklauna iti kinaman nagtulong yo, Dunya Maxima. Awan na nyaman na, Kapitan. Pagkaragsakak ti tumulong kadagiti kabarangayan ana apektaran ti bagyo. Ay, mangnamnama kayo adumanon dagitoy kadagiti naapektaran iti bagyo, Dunya Maxima. Ada pa nagtalagkukan ka, Kapitan. Kat amok, adumanon dagita.
Naggapuan ka de dagiti inwarwaras da Kapitan Adilata, Noodles ken Cash kadagiti naapiktaran iti bagyaw. Naggapo kan ni Doña Maxima. Ah, talaga ama nagtulong dayjay adonya. Wen Maray, at damot ngamin amin dagiti anak na ija abroad. Isungag may sa iji balayda. Wen, kasmutlaken ka Ay, narigat yung may sa maray. No, pay met asaan nga alaan dagiti anak na ija abroad. Ang mga no saan namot akayat ang mga no kayat na tiagnaed dito'y Pilipinas. Sa bagay mo't kit di Ken may mayat no agnaed ditoy. Tama iparabor na pay dagiti blessings na kadagiti kabaranggayan. Nakaluto magaya man ni Tuyang. Muna ako namangan. Nakita ka makumikom ka dagiti pusa na. Nakita ka padpadidyan na dagiti kamampun na lang ako teng. Mga dakidain, sumarunton namangan. Ay na, nagbangluto'y karne alinuto na Nangibaga akanum dayta. Apay, sana masida na ito aya. Si dain ti aso ken pusa dayta. Ay, unay kan. Anya ngay nga rin ti sidain ta. Apay, at dainted mo nga igatang iti masida. Gaputawan inted kon saan ako namangan. Kay makitangdan kamut tapno adda igatang mo iti sidaem. Nagswerte mo tindagita pusa. Kada asaw, tanaimas ti pakpakan mo kadakwada. Italaeng ama kasidada iti naimas. Ita agawan pay ida. Ay, una yun Tuyang. Napatpatag sa amot tindagiti tarakan mo. Ngam iti siya nga asawam. Kaasimot dagitoy akuteng. Awan inada amang papudot kadakwada. Iso akas lamalamlaminda. Irwar kumankit dito'y kulungan da. Mapan ko ipapudot ida iti kainitan. Tapno mainitan damo. Sigamat ti malabasak dito'y Toyang. Apay dagita akuting. Apay nga inruar mo ida. Kwa nga men, Doña Maxima, napidot ko dagitoy akuting nga imbeleng da. Masyanak, iso nga inampun ko ida. Ipainit ko ida, takas lamalamlamin da. No kasta, pet lover ka? Kaslakastan Doña Maxima. Uray syakmat, pet lover ak. Ada talo nga asok. Imbagken ka Doña Maxima, tasan mo a problema ti ipakan mo kadakwada. Siyaket ag problema akno kwa. Iso nga agrekreklamo ni badungkaw. Aglalo no kastoy nga addamanen baro nga ampun kaw. Apay, mano ayat itarakan mo? Talulaeng ti asok. Ngam ti pusa, sangapulo da aminen. Sa ita, addamanen talo nga ampun kaw. Tangay nasingpet ka iti animal. Ikan ka iti igatang mo iti taraunda. Agpaisaw Doña Maxima. Sanak nga gululbod. Mabit lang awatam to'y 5,000. Para kanen ti pusa kinasum dayta. Ay na, agyaman na klaunay Doña Maxima. Nasingpet kayo talaga. Kun agdinamag ti kinaman nagtulong yaw. Gaputa amok mo tirigat ti ado ti taraken na. Adda pa panakita ba daw? Iso asikapay lang ti agpakan kadagiti aso ken pusa Pagan anok nga yapakanan dagita atarakan. Napatpatagpay king kadagita tarakan mo. Ngam iti siya nga asawam. Tangdanan ka amang pakan kadakwada. Hagpaisaw? Wen, naluto kun ti kanenda. Nakaluban ijay lamisaan. Laokam tulaengan iti innapaw. Ay, sige aharon. Basta saan mo liplipatan ti tangdan ko Awan ka dito yung luto, masidak. Si kantumeten ati agluto iti sidam. At iti tangdan mo amang pakan kadagiti asaw ken pusa. Kumatangak man iti tuyo, Maray. Nay, itapan pa'y asikati umay gumatang iti sidaen yaw. Apay, awan ni Mari Tuyang. Awan, at napanan na. Imbag pa'y kay dagiti tarakan na.
Tamailutwan na iti si Dada. Hangam siya nga asawa na. Di nagpay mailutwan iti si Dain. Makaamuak ka nun nga agluto iti kanag. Talaga abilibak mo't iti kinaanos ni Marito yang kadagiti taraken na. Umadon titarakin na, maray. Takasanaw, pidutin na mo amin nga ibalang da apusa. No asino mo't nga mindagita naglay nga gibulang iti pusa. Mas dawak nga raw. Agtarakin da, sada ibalang ti anak ti tarakin da. Responsabli da launay, maray. No saan da ko maamanusan, di saan da nga agtartarakan. Ngarod adtuyan tikat gatangam atuyaw. Aguray kayaw. Salpag kayo, mate. Ay, unag manlaidan na pakanan. Tapno sumardeng dan amyaw-amyaw. Saan na balay? Saan nalutom ni Tuyang ti kananda? Laukak lakanon iti inapaw. Ay, lukatak ti nakaluban na si Dada iti lamisaan. Dalam mo ti manok na itoy. Ay. Naimimas pa ikitin ti si Dada dagiti pusa. Ngam iti siya. Ay, mukon ti haramiday. Jay tuyaw ti ipasidak kadakwada. Katsyak ti agsida iti dalam ti manaw. Naglaing ki din dagito yung pusa. Nung isuda ti agsida iti naimas. Pinakan mo mula ka di dagiti taraken ta. Way, Apay ngay akasla saan damot anangan. Miyaw damot amyaw. rawit mo dagita apusam. Kasla saan da, mabsaw. Nagrarawit da. Nga mawan mo pakinabang da. Anya nga awan pakinabang alablabi daw. Sikaman nga raw ti agtiliw iti utot kas kada ulag nga umasidag dito'y balay ta. Anya, Dahit ti serbi ti pusa ba daw. Iso asaan mo nga ibaga nga awan pakinabang da. Nakaumay kayo mat, Doña Maxima. Anya ka diti maipaay ko kada kayaw. Imayag, tada kayat ko nga ibagakan ka. Anya da ita. Alalaan da ko dagiti anak ko ijay abroad. Kat parikot ko dagiti asok no sa dino ti pangipaiwanak kadakwada. Anya ti kayat yo asawan, Doña Maxima. Gaputaan mo kapet lover ka. Sika ko man ti panghipabantayak ka dagiti asok. Saan ka madanagan? Pauitan ka iti binulan para iti kananda. Kanan matan dagiti taraken mo. Kan saan laday ta? Ada pa'y sweldo. Ay katuan Doña Maxima, nagmayaten ngay. No kasta, itulod ko nga rudan ditoy inton bigat dagiti talo nga asok. Wan, Doña Maxima. nagampun ka manin iti asaw. At datangdan kaw amang ampun kadagita. Saanen amasapol amakitang danak, gaputa pauitan nak ni Doña Maxima, iti igatang ko iti kanenda. Anya, Nagswerte ak ba daw? Addan mang taod iti para kanenda giti taraken kaw. sigurado ka pauitan na? Inted nanto pa yun ti sweldok iti 2 bulan. Kastamot ten ti budget dagiti taraken ko iti 2 bulan. Isu nga adu ti kwarta kita ba daw? Sana kon amapan makitangdan. Asikaswaklat takanon an naimbag dagiti taraken kaw. Napananman nga tan ni Tuya. Sa pa'y brownout, mate. Ay magsindi aklatan iti kandila. Tamang anak ka. Alas 6 ni tirabi. Hindi pa'y simang pa'y ni Tuya. Ay, mga anak kiday. Kalpasan na, maturog ako. Makaamumot ni Tuyang itibiyag na. Ay, salpag dagitan nga asaw. Taul dalaki din na taul. Disturbo iti turog. Bisa naala kong tuturog ka. Ay rumwarak man. Tamapan ko langit pang-uray. Ha? Kaya nagasukmot din iti kusina. Ha? Nalipata gamay ni Dapti Kandila. Maurura mo ti kusina, may. Ay sumulaga mataul-taul na kiti asaw. Ay darasig ka sa buwagan iti danaw. Ti maurura makusina, may. Ay unay kan ba daw? Dandani kan na uram. Ay wan nga ro Tuyang. No saan nagapu ka nagiti tarakin mo nga asaw? Saan kumana ka rin? Oh, makitam itan ti patag dagiti taraken ka. Ay wan Tuyang.
Jak idan ranggasan. Ken ipatag kumit idan. Akas iti panangipatag mo kadakwada. Ay, tatabadong, napudno agayam ti aso. Isu arumbang at ratwam itinasayaat. Kan dagiti aminan atarakan ni nanatoyan. Hala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insura para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.